Maudite possession, je ne peux t'oublier, te laisser telle une ombre se frôler de tristesse. Dans ta triche, petit avion de papier, j'en ai fait. Telle incohérence, refus mon ami. Mais que faites-vous de durcir pour chacun? N'entends-tu pas le peuple crier? N'entends-tu pas le peuple hurler? Es-tu donc aveugle? Mais que fais-tu? Telle une ombre, tu t'esquives, et le soleil se réjouit. Telle une ombre, tu t'éloignes pour renaître dans la lumière. Est-ce que la chance m'abandonnera? Le vautour est venu, le corbeau a mangé. Mais de quoi est donc fait cet œil inquisiteur? Que ne sais-je pourtant ce qui n'y paraîtra pas? Que vient-il se durcir, cette loi que je ne conçois? Ou je ne sais ce qu'il s'y passe? Des involtes intransigeantes, ne vois-tu ce que tu fais? Dévêtir, j'en rabats. De feuilles mortes, je ferai une armure dorée. Je ne faillirai point. La foi me fera marcher. J'en appelle à ma force, ancrée de complaisance, que ce n'est point de la sorte. Tu n'auras, je le sais, la foi qui m'anime. De mes cendres, je renaîtrai, tel un phénix de ses cendres. Si j'aime, quel bourreau, tu surveilles mes pas. Tu attends que je faiblisse, tu attends que je tombe, que je baisse ma garde. De fatigue, je pose ma tête, m'entourant d'odeurs fortes, que je sais te faire fuir. Je n'ai pas oublié ce qui te déplaît. Tu attends constamment que je baisse ma garde, pas de répit pour me subir cette morsure si maléfique, qui me ferait tant changer dans ce côté obscur que je ne veux plus revoir. Tu me regardes avancer, je te regarde enfoncer. Je suis triste pour toi, mais ne baisserai pas plus ma garde. Devant l'enclume de destruction qui est tienne, je te plains mon ami, même si tu ne me plaignais point lorsque ma garde était baissée. Et c'est larmes apaisées sans regret du mal et du bien que je continue mon chemin, en te souhaitant le bien pour toi, sans aucune amertume, ni en rancœur du passé. Pardon. La liberté qui lui est due, à avoir peur, tu l'emprisonnes, croyant bien faire, tu l'enfermes dans du coton. Tu la berces de charmants contes, elle y croit, elle grandit avec, mais elle grandit. Elle se rend compte petit à petit que le monde extérieur n'est pas si rose, mais elle ferme les yeux, car tu n'y prêtes pas d'attention. Elle ferme les yeux, car c'est trop dur à voir. Non, ce n'est pas vrai, ce n'est pas possible. Je préfère croire en toutes ces histoires de contes de fées. Et puis il arrive, et puis elle grandit. Les enchantements arrivent, les murs se rétrécissent et s'obscurcissent. Quel est cet événement, cette page cachée, non dévoilée? Et puis ils arrivent, ombre négative, qui se joue d'une âme si naïve, d'une âme si puérile. Les larmes coulent, pas de défense pour y faire face. Il lui faudra beaucoup d'années pour bien comprendre dans ce cerveau refait, construite à la jeunesse de pâte à modeler, formée de douceur accompagnée de guerre. Oui, il faudra du temps, et des rencontres plus positives. Et le temps arriva, de douceur et de rire, de joie à n'en plus finir, quand elle comprit que le bonheur se créait d'entourage positif, en s'éloignant de ce qui torturait l'âme. Celle que l'on va prendre au sérieux, même quand son cerveau va faire des nœuds. Je suis celle d'évitant des conneries à la minute, détonnant, en ne craignant pas de parler turlute. Je suis celle à qui l'on peut parler sans tabou, qui ne faut cependant pas pousser à bout. Je suis celle qui est en tout point l'obscénité, la retournant contre ceux dont c'est la spécialité. Je suis celle qui n'a pas la langue dans sa poche, mais qui sait la remballer quand ça devient hoche. Je suis celle qui fait de sa fragilité une amorce. Qui en connaît donc d'autant que ça pense? Je suis de celles qu'on a déjà su se relever, et aussi qui, de soutien, n'ont jamais été privées. Je suis de celles qui assument leur côté masculin, tout en n'oubliant pas d'adopter la grâce du félin. Je suis de celles qui se veulent femmes enfants, pour conserver un peu de l'insouciance d'antan. Je suis de celles dont les charmes sont admirés, qui n'aiment pas dans ces bagatelles se mirer. Je suis de celles qui s'habillent de tendresse, sachant être mordote lorsque tenues en laisse. Je suis de celles prônant l'égalité des sexes, car les femmes sont toutes aussi complexes.
Je suis celle, ce vivant, ce voyant bien ordinaire, à qui l'on dit évidemment tout le contraire. Je suis celle qui n'a pas la tête sur les épaules, qui a dû la donner à Pierre, Jacques ou Paul. Je suis de celles à qui l'on offre de belles romances, seulement le papier cadeau est enlevé à l'avance. Je suis aussi celle qui aime et donc ne compte pas, forcément. L'amour plus à moi, ça fait 3. Je suis celle qui a un cerveau à la place du cœur, qui réfléchit avec raison à la notion du bonheur. Je suis celle qui apprend à demeurer entière, étant tantôt douce, fleur ou tumultueuse rivière. Je suis de celle à qui l'on ne sait donner l'âge, car marquée par le temps et ses engrenages. Je suis de celle qui par l'autodérision s'illustre et se camoufle derrière une apparence rustre. Je suis de celles que parfois l'on ne remarque pas, mais qui s'obstinent à briller pour ceux qui la voient. Je suis de celles qui n'ont de cesse d'étonner, soucieuses de n'être jamais vraiment cernées. Je n'attends pas que tout le monde m'aime, car je suis juste de celles fidèles à elle-même. C'est ainsi. J'ai pas déçu. Nos destins sont liés. C'est ainsi. C'est à n'y rien comprendre. Je te vois dans ta barque, coquille vienne, vague brisante. Je te vois t'enfoncer dans l'enclume. Je lève l'ancre, je te repêche, mais tu replonges constamment. Je ne veux que mes jambes se fondent dans le feu de la mer, si limpide, si paisible et si douce, envoûtante et puissante. Ah, je ne sais. Ce qui est qui m'entraîne toujours dans la profonde noirceur de l'océan. Laisse-moi m'éloigner, laisse-moi t'oublier et jouer une passion dévorante d'être moi-même. Mes cheveux se déploient, je regarde en arrière, mais j'avance dans l'eau, je m'enfonce de plus en plus. Ma poitrine se déploie, tel un être aquatique. Une allée se dérobe, de 1000 feux alors brillent. Mon royaume d'océan, je regarde mes jambes qui scintillent de 1000 feux, se rapprochent entre elles à en devenir collées. Quel bonheur de nager, et que viennent à moi ces magiques sirènes. Je découvre alors la beauté de la mer d'une façon jamais encore explorée. Et ton souvenir me devient alors un lointain, mais très lointain souvenir. C'est lassant de devoir tout le temps se battre, c'est usant de voir cette misère, c'est choquant de voir autant de conneries humaines. Ah, vous ne ferez fi de ce que l'âme humaine fait. Ah, du mauvais l'on devient pire et parfois meilleur. Ah, pourquoi tant d'abjections, telles de sinistres musiques? Ah, apaise-moi ce cœur torturé. Ah, apaise-moi ce cœur qui ne cesse de battre d'amour malgré tous ces tourments. Ah, n'as-tu point de jumelles pour y voir l'intérieur? Le supplice qui s'écrée? Ah, Martel en tête, c'est un calvaire. Croit-on vraiment que la raison est dans le cœur? Ah, le cœur, douce folie mélancolique, d'envergure incontournable. Arrête un peu de faire le fou, à le cœur, tellement je ne trouve pas les mots. Ne peux-tu comprendre que je suis fatiguée? Ne peux-tu comprendre que je veuille rester en paix? Me sentir si vaillante pour venir ainsi m'ennuyer? Ne comprends-tu pas ces moments de repos? Ne comprends-tu pas ces moments de solitude dont j'ai besoin? Tu n'as de cesse de parler tel un moulin, moulin de blé, moulin de dur. Et pourquoi me frôles-tu d'épaule? Pourquoi me tapotes-tu ainsi? Ne comprends-tu pas que m'enlever cette solitude, ces moments que j'apprécie, à être avec moi, me tue? Lorsque je suis seule dans mon coin, tu n'as de cesse de me déranger pour ton bien-être personnel. Et puis tu pleures, tu te demandes pourquoi je m'emporte. Et toi tu t'énerves. Et moi, je dirais plutôt, et moi, qui a peur? Toi d'être seule ou de me laisser seule? Ne vois-tu pas que j'apprécie de me retrouver avec moi? Qui s'ennuie? Comprends-moi, éloigne-toi. Ces moments de solitude que je recherche me font mieux apprécier ta présence par la suite. Mais de quoi as-tu peur?